kuaj video xwb. Thaij peb quav los nyob twg? Tus no hluas hluas tse na. Tus cas ne no qab lawm. Npauj. Koj tau them koj npe rau tus me nyuam hluas nkauj. Kuv lub npe hais tias Pheev no, kuv yog xeem Hav. Hav no. Xyoo no pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no muaj 16 xyoo os. Muaj 16 xyoo lawm. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub. Tsis tau muaj tus hlub, es tus pem koj ib sab ne? Tus nyuam ntxhais, tus nyuam tub. Tus me nyuam ntxhais os. Tus nyuam ntxhais. Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Koj puas kam qhia koj Facebook yog phooj ywg nrog koj phooj ywg? Kuv lub Facebook hais tias Nyuam Moob Hav. Nyuam Moob Hav, nkauj heev ne cov phooj ywg na. Kuv nyob nyob zoo no es kuv ib tsom nej rau lawv saib na. Koj nam twb mus los. Zoo nkauj haiv hwv xwb, leej twg pom mas nyiam tshaj plaws coj mus nyab na. Zoo nkauj tiag tiag li. Nws txaj muag lawm ces peb los tham tus pem no. Tus me nyuam hluas nkauj koj npe cas na? Hu Xis no. Koj pes tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. 14 xyoo, 14 xyoo, puas tau paub tham hluas nraug? Tsis tau los? Tsis tau hluas nraug nyob ib sab ko. Npawg los? Yog li koj mas tsis tau paub tham hluas nraug li os. Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm los? Nyob nyob twb yog kuv tsom ib vav lawm saib na. Nyob twb yog kuv tsom los kua taw rau saud zoo nkauj li cas lawv thiaj pom qhov zoo nkauj na. Zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag yom.